chionn ghoirid, rinn mi video a' bruidhinn air a' chiad leth de na 10 geamannan as fheàrr leam. Uill, tha e mu dheidhinn uair a chuireas mi crìoch air, agus mar sin, leig leis an ro-ràdh seo a bhith deiseil. Seo na còig geamannan mu dheireadh anns na 10 geamannan as fheàrr agam. Àireamh a còig, Mario Kart. Uill, uill, uill. Dè as urrainn dhomh a ràdh mun a' gheama seo nach deach a ràdh roimhe? A ruith bho 1992 agus fhathast a' dol an-diugh, 's e seo an t-sreath riatanach airson farpais chàirdeil eadar caraidean. B' e Mario Kart 64 a' chiad Mario Kart a chluich mi, agus chan eil an t-sreath a' sealltainn gu bheil comharran ann gu bhith a' fàs nas slaodaiche. Get it? Bidh karts a' dol luath? Nah. Co-dhiù, bhiodh sibh a' cluich mar charactaran bho Nintendo, agus mar an t-ainm, bhiodh sibh a' dràibheadh ann an karts an aghaidh charactaran Nintendo eile. Rachainn gu taigh mo charaid còmhla ri mo charaidean eile, agus bhiodh sinn a' cluich a' gheama seo son uairean a thìde. Rèisean is cathan, chluicheadh sinn an geama seo gun stad gus am biodh sinn a' sabaid an aghaidh a chèile. Smachdair briste, càirdeasan briste, pàrantan ag èigheach suas, "Bithibh sàmhach no dràibhidh mise sibh sa charas air an drochaid seo." Abair spòrs. An rud a rinn an geama seo cho math, cha robh e dìreach mu dheidhinn cho math 's a bha sibh nan dràibhear, ach ur comas ar-a-mach agus na bha mun cuairt oirbh a chleachdadh airson ur buannachd. Bhiodh e nas fheàrr a bhith a' tilgeil craiceann banana air ur cùlaibh gus stad a chur air slige dhearg, ag ionnsachadh gearraidhean goirid agus fios a bhith agaibh cuin a bhios an dàrna àite. Ach bha aon rud ann nach b' urrainn dhaibh ullachadh air a shon, an t-slige ghorm. A' dràibheadh air adhart sa chiad àite, tha an loidhne crìochnachaidh nan sùilean agus bang! An dàrna àite, an treasamh àite, ceathramh àite, tha gràin agam air an t-slige ghorm. Leis a h-uile console ùr a chuir Nintendo a-mach, tha aon rud cinnteach. Bidh geama Mario Kart còmhla ris. Bho linn gu linn, bidh fios aig a h-uile duine mun gheama seo. Bidh càirdeas air an reubadh, smachdairean briste, còraichean bostadh agus cuimhneachain dìol gu bràth. Àireamh a ceithir, BioShock. Air fhoillseachadh ann an 2007 airson an Xbox agus an PC, b' e seo first-person shooter mar nach robh fear eile. Bha a h-uile duine air geamannan mar GoldenEye, COD agus Medal of Honor a chluich, agus bha an t-sreath a' fàs sgìth agus ath-aithriseach. An uair sin, thàinig BioShock. Suidhichte anns na seasgadan, bidh sibh a' cluich mar dhaoine a thàinig beò à tubaist plèana, a' lorg slighe a-steach do shaoghal fon uisge agus a dh'fheumas a dhol tro na cunnartan is na cnapan-starra as sabaid gus a bhith beò. Bha an saoghal a chruthaich an luchd-leasachaidh iongantach agus brèagha, ach eagalach agus trèigte aig an aon àm. Saoghal le uiread de dh'fhalbh a chaidh fogha fo saillt fhèin. Rapture. B' urrainn dhomh bruidhinn mun a' gheama seo gu bràth, ach chan eil ùine agam, agus mar sin, nì mi mo dhìcheall ceartas a dhèanamh san ùine a th' agam. Cha b' e dìreach FPS a bh' anns a' gheama seo mar an còrr. Seadh, b' urrainn dhuibh gunnaichean a chleachdadh, ach thug e a-steach cumhachdan le bhith a' cleachdadh plasmids a dh'atharraich ur bodhaig agus a leig leibh dòighean cruthachail a chruthachadh airson ur nàimhdean a mharbhadh. Bho riabachan-teine gu sgaoth-sheillean, cha robh feum air aon nàmhaid a mharbhadh san aon dòigh. Dh'fhaodadh sibh na Little Sisters a pheantainn air tallachan Rapture a shàbhalachadh gus barrachd adaim fhaighinn gus ur comasan a leasachadh, no am buain, gan drèanadh am beatha gus ur dèanamh nas làidire. Dìreach cùm sùil a-mach airson an luchd-dìon, na Big Daddies. Thoir sùil air na daoine sin. Chluich sibh an geama seo a' creidsinn gun robh roghainnean agaibh. Rinn na rudan a thagh sibh eadar-dhealachadh. Chruthaich sibh an caractar a bha sibh airson a bhith, no an do rinn sibh? Sheall an geama an ìre as miosa de dhaonnachd agus mar as urrainn do chomann beartach tuiteam tro shealladh, saillt agus a bhith an tòir air cumhachd. A bharrachd air an sin, bha aon de na h-iongnadh as motha ann an eachdraidh geama aig a' gheama seo. A-nis, would you kindly cluich an geama seo? Àireamh a trì, God of War airson a' PlayStation 4. Air a sgaoileadh ann an 2018, bha mòran dhaoine air bhioran airson God of War a leigeil mu sgaoil, ach tiodhlaic leis gum feumadh an geama atharrachadh gu cumhachd am PlayStation 4. Mise, cha robh cus dragh orm. Bha mi air na geamannan roimhe a chluich, agus bha doimhneachd na sgeul agus mion-fhiosrachadh co-cheangailte ri diathan na Grèige a chòrdadh rium. Ach bha e na bhutton basher, bha e riaslach agus bha e feargach. Cha robh mi deiseil airson an t-eòlas a bha romham. Bha rudeigin eadar-dhealaichte sa bhad. Bha Kratos a' coimhead socair. Cha robh mòran fearg ann. Bha e a' caoidh a bhean, a' cuideachadh a mhac tron chall. Cha b' e seo an aon Kratos bho na ciad gheamannan. Bha an t-sreath air gluasad gu geama stoidhle thairis air a ghualainn, a thug sibh nas fhaisge air a ghnìomh. Cha robh e a-nis na àrainneachd aig astar luath làn sgrios agus diathan Greugeach èadach. A-nis b' e saoghal ciùin agus iongantach na diathan Lochlannach a bh' ann, agus iongantach a bha e. Thug an geama cumhachd am PlayStation 4 gu na crìochan aige, a' cruthachadh fearann brèagha, làn eachdraidh agus beul-aithris gum biodh sibh dìreach a' stad a chluich agus a' toirt urram do gach nì a bha timcheall oirbh. Cha gheàrr an luchd-leasachaidh oiseanan sam bith. Bha mion-fhiosrachadh a chaidh a ghabhail a-steach a thaobh beul-aithris Lochlannach aig an ìre as àirde. Na h-uilebheistean, na diathan, na h-àrainneachdan, leis gach mionaid a bha sibh a' dol seachad, bha sibh ag ionnsachadh rudeigin ùr ceangailte ri miotas-eòlas Lochlannach. Bha an geama na dhùbhlan, bha e farsaing, dh'fhaodadh sibh an sgeulachd a chrìochnachadh ach tha uabhar ri dhèanamh fhathast. Chun an latha an-diugh chan eil mi fhathast air a' chùis a dhèanamh air an Valkyrie. Carson? Rach a choimhead bhidiothan de dhaoine a' feuchainn ris na rudan sin a bhualadh. No thanks. Aig amannan, lorg mi fhìn nam shuidhe ann am bàta agus ag èisteachd ri ceann-sgairte ag innse sgeulachdan dhomh, agus bha mi air mo ghlacadh leotha. Dè an geama eile a dh'fhaodadh gun roghnaich sibh stad a chluich gus èisteachd ri ceann? Bha an fhòirneart bho na ciad gheamannan fhathast an seo, ach bha rudeigin eadar-dhealaichte ann. A-nis, cha robh Kratos a' sabaid airson dìoghaltas, ach an àite sin, bha e ga dhìon fhèin agus a' dìon a mhac. Chanainn ri duine sam bith a bhiodh ag èisteachd gum feumadh iad an geama seo a chluich. Chan e geama a tha seo, chan eil an tiotal sin ga dhèanamh ceartas. 'S e seo eòlas, sgeulachd nach biodh a-mach à àite le leithid an Iliad no an Odyssey. Tha seo ag innse sgeulachdan aig char as fheàrr air àrd-ùrlar sam bith. Agus, carson a tha sibh fhathast ag èisteachd rium? Cluich an rud. Àireamh a dhà, The Legend of Zelda: Ocarina of Time. Tha mi duilich, tha mi duilich. Ach, èist rium. Bòidheach, fìor iongantach, bogach, cuimhneachail, dìreach cuid de na briathran a bhithinn a' cleachdadh airson cunntas a thoirt air a' gheama seo. Càit an tòisich mi? Air a sgaoileadh airson an N64 san t-Samhain 1998, bidh sibh a' tòiseachadh mar Link òg ann an Coille Kokiri, nach eil spùt agaibh air na tha an dàn dhuibh agus an dàna thuras a tha romhaibh. B' e seo a' chiad gheama a ghlac mo mhac mheanbh agus thòisich e mo ghaol air a h-uile càil fantasy. Thug an geama sibh gu saoghal làn dhreuchd. Thug e a-steach sibh gu treubhan inntinneach bho mhuinntir an èisg, na Zoras, gu muinntir nam beann mòra, na Gorons, agus a h-uile duine eile a-staigh. A bharrachd air an àrainneachd dhraghail, bha saoghal fosgailte ann a bha ag iarraidh gun dèan sibh sgrùdadh air a h-uile òirleach dheth. Bho bhith a' sàbhaladh bana-phrionnsa Zora ann am bolg èisg, a' sealg tro thobar tachaichte agus a' feuchainn gun a dhol air chall san, well, a' choilltean chaillte, thug an geama beò na h-ìomhaighean as fiadhaich, agus b' e seo dìreach a' chiad phàirt. Gus leantainn air adhart leis a' gheama, dh'fheumadh ur caractar fàs suas agus le inbheachd ur caractar, mar sin abaich an geama. Gu h-obann, bha àiteachan a bha làn spòrs agus beatha air fàs dorcha agus gun bheatha. Cha dìochuimhnich mi a' chiad uair a chaidh mi air ais sìos don bhaile a lorg an àite na h-obair agus na muinntir le zombies nan àite. Chleachd an geama ceòl gus an sealladh a shuidheachadh gu fìor fhèin, bho thònaichean beothail ach a chaidh riùl tron latha gu fuaimean iargaltach na h-oidhche. Bha e comasach don gheama cluich le ur faireachdainnean agus toirt oirbh a bhith a' faireachdainn na bha a' tachairt. Armachd, marcachd eich, geamannan, side quests, taibhseachan agus barrachd, bha a h-uile càil aig a' gheama seo. B' e seo an geama a dh'atharraich geama dhòmhsa gu bràth. Dh'atharraich e eòlas cluich bho rudeigin spòrsail agus sìolta agus às aonais mòran suspense gu rudeigin domhainn agus brìoghmhor, le sgeulachd a ghlac mi bhon toiseach agus a dh'fhuirich còmhla rium chun an latha an-diugh. Nuair a smaoinicheas mi air seòrsa sam bith de mheadhanan a dh'fhuirich còmhla rium fad mo bheatha, bho leabhraichean gu filmichean, 's e an geama seo a tha aig fìor thoiseach m' inntinn, agus inntinnean mo ghinealaich. Chan eil aon ghoid ann. Ah, fiù. Water Temple. Oh! Àireamh a h-aon, The Legend of Zelda: Majora's Mask. Yup, Majora's Mask. Lean e bho Ocarina of Time air an N64 sa Ghiblean 2000, agus thug e a-steach sgeulachd agus cruth eadar-dhealaichte gun a bhith a' gluasad fada air falbh bho na rinn Ocarina cho soirbheachail. Ann an tionndadh air Ocarina of Time, rinn Majora's Mask ùine an nàmhaid. Bha an geama na rèis an aghaidh a' ghleoc, agus chan inns mi breug dhuibh, cha do chòrd seo rium aig an toiseach. Bha mi a' faireachdainn ann an cabhag fad na h-ùine. Bha mi ann an clisgeadh a' feuchainn ri faighinn a-mach càit am feum mi a dhol, agus sa chumantas cha robh e a' còrdadh rium nach b' urrainn dhomh ùine a ghabhail airson fearann termina a rannsachadh. Ach thachair rudeigin. Thòisich mi a' còrdadh ris an co-fharpais le ùine. Aig an toiseach bha mi nam atharrachadh gu bhith na Deku Scrub, lusan beag gòrach a shèid builgeanan, gu h-onarach. Ach aon uair 's gun do dh'atharraich mi air ais gu duine, thòisich an geama ag atharrachadh. Bhiodh sibh a' cleachdadh na h-ùine agaibh gus ur slighe a lorg tro gach earrann de termina, agus le gach pàirt ùr den sgeulachd, bhiodh sibh ag aithneachadh gum feumadh sibh a dhol air ais ann an tìm agus tòiseachadh a-rithist. Lorgadh sibh rud agus cuimhnich càit am feumadh sibh a chleachdadh. Thòisich sibh a' faicinn pàtranan sa gheama agus thàinig e gu bhith na aon thòiseachan mòr. Coltach ri Ocarina of Time, chruthaich an ceòl faireachdainn a dh'atharraich a rèir na h-àrainneachd agus ur suidheachadh, a' cruthachadh teannachadh, teagamh, fois am measg faireachdainnean eile. Thàinig toirt a-steach masgaichean agus cleachdadh nan diofar sgilean a thug iad gu bhith na phàirt chudromach den gheama. Chuir e rudeigin ris nach robh aig Ocarina. Bha, dh'fhaodadh sibh daoine a chuideachadh ann an Ocarina, ach cha robh iad a' faireachdainn dad nas motha na side quests. Ach leis a' gheama seo, bha gach side quest a' faireachdainn mar phàirt chudromach den sgeulachd. Ach air ais gu na masgaichean, gu sònraichte an fheadhainn a dh'atharraich sibh. B' e seo an adhbhar a thuit mi ann an gaol leis a' gheama seo. Fhad 's a bha mi a' cluich Ocarina, bha mi a-riamh a' smaoineachadh mu na Gorons, na Zoras, na preasan Deku, chan eil uair. Ach tha an ùine a bha mi a' caitheamh a' fàs na Zora, dìreach airson snàmh sa chuan, airson tionndadh agus tionndadh fon mhuir, gus leum mar leumadar tro na tuinn. Bhithinn a' dol tro na cnuic mar Goron agus an àireamh de thurasan a bha mi a' sabaid ris na ceannardan mu dheireadh a-rithist, dìreach airson masg Fierce Deity a chaitheamh. So good. Tha mi anns a' bheachd-chuid gu cinnteach, ach bha an rud sònraichte sin aig Majora's Mask nach do rinn Ocarina. Ag ainmeachadh nach robh Water Temple gòrach a mhill mo bheatha. Shaoileadh sibh gun robh mi thairis air 22 bliadhna air adhart, ach chan eil mi. Co-dhiù, bha dìreach rudeigin sònraichte ann. 'S dòcha gur e na masgaichean a bh' ann, 's dòcha gur e bagairt cùmbhalach na gealaich a' toirt oirbh, 's dòcha gur e ceanglaichean a bh' ann leis na side characters, ach tha an geama air fuireach còmhla rium agus chun an latha an-diugh. Tha mi fhathast an gleoc bhon a' gheama air an fhòn agam a chur an cuimhne gach latha le fuaim madadh-allaidh gur e dusk a th' ann. Uill, sin e, mu dheireadh thall, na 10 geamannan as fheàrr leam. Is iad sin na geamannan a thug orm a bhith a' faireachdainn na faireachdainnean gu lèir, bho ghàire gu bròn, bho eagal air toileachas, neartaich iad càirdeas agus leig iad le mo mhac-meanmna ruith fiadhaich. Thug iad a-steach mi do rudan ùra agus chuidich iad le bhith a' cumail na h-ùidhean a th' agam an-diugh. Tha mi an dòchas gun do chòrd a' video seo ribh agus innsibh dhomh mu na 10 geamannan as fheàrr agaibh. A bheil sibh ag aontachadh rium? Dè a dh'atharraicheadh sibh? Fàg facal gu h-ìosal leis na 10 geamannan as fheàrr agaibh, no fiù 's dìreach an fheadhainn as fheàrr leibh agus carson. Ma chòrd seo ribh, fàg like, share agus subscribe, agus chì mi sibh anns an ath video. Tìoraidh!